Халғанҷы туста Асхыс аал чӧбінің туразы гуманитарнай полызығ чығҷаң орын пол парды. Пеер аймахтаң ырах-чағын аалларының чуртағҷылары чааҷыларға адап тимнелген ниме-нооларны ағылчалар. Полған на кізі позының кӱзінҷе. Пу чӧрімде ӱгренҷілер, тынағдағы улуғ частығлар, аймах тоғыс пірігістері паза пос киреенең айғасчатхан кізілер ӧткін араласчалар. Чон блиндаж свечелерін итче, ӱр хайраллапчатхан ас-тамахты ысча, чылығ кип-азах чыып пирерге кӱстенче, кем дее позы палғапча, кем дее тимде нимелер алып ағылча. Пу кӱскӱде пу кирек полар чылығ кип-азах. Если вдруг анда наңмыр чығар тіген ниме, обувь пик ниме кирек. Стан ниме чылығ, термобельё, кемнің андағ ниме возможность пар. Носки, ещё раз повторю, перчатка чылығ. Ӱр хайраллапчатхан ас-тамах санында талған. Аны пос киреенең айғасчатхан кізі Павел Боргояков ысча. Пу кирекнең ол 20-ҷе чыл айғас парир. Ол итчеткен талған ӱс хати Россияның 100 иң артых товарлары атха турысхан, Москва паза Санкт-Петербург городтарда полған кӧзідіглерде араласхан. Чыл сай республикада иртчеткен «Алтын ас» пайрамда садыға сығарылча. Амды пу татханнығ чиисті Украинада парчатхан ӧнетін чаа операциязында араласчатхан чир-суғҷыларына ысча. Талғанны харындас чоннарнаң Тыва, Алтай паза Пӱрӱт чоннарының ооллары даа хынып чіпчелер. Позыңа киліспеен дее полза, андар парарға хайди-да полызарға кирек ох. Ана минің тоже нинҷе таныстар анда. Оларға, может, читер ох, пасхазына тоже. Талған тусхамның нимезі. Пакетке суғып алып, алып пар ползаң, анда суғдың пылғап алып чіпсең, уже и кӱзің дее пар уже, и ӧрге читче ол. Тайғаа сыхчатхан аңҷылар хаҷан даа талған чарба идіп алҷаңнар. Кӱн тооза аң соонҷа чӧрерге кӧп кӱс кирек. Талған чіп алған кізі тізең, кӱн тооза тох. Аны суғнаң, сӱтнең, хайахнаң паза даа пасха нимелернең поралап чирге чарир. Хуруғ орында ол ӱр хайраллалча. Талғанның татхынын паза тузазын піліп алған кізі аны хаҷан даа ундубас. Павел Боргояков мындағ полызығны пастағызына итпинче. Пір саңайға 40-ча килограмм талған ызыпча. Ідӧк пасха даа киректерді хабасча. Пос машиназынаң ниме-ноолар апар салча. Оңдай парда, ноға полыс пирбеске. Минің пірееде пол парча, что попутно алып парчам. Ну, пірееде оңдайтаң алып парчам. Әрі арсынминчам мин аны, иди алып чӧрчем. Прайзы полза кирек сағынчам. Пу ниме хапчағай тоозылзын, прайзы хазых айланзыннар. Асхыс аймағы пылтыр декабрь айда гуманитарнай полызығ чыып пастаан. Пу тусха алты машина аймах пасха ниме-ноолар ызыл парды. Амды пу айның 20-ҷі кӱннері тузында республикадаң пазох улуғ полызығ парар. Анда асхыстағыларның хозымы асхынах полбас. Ол прай районнаң полызығ килче. Потому что пістің мында единственный пункт сбора, паза пірдее андағ ниме чоғыл, прай районнаң ағылчалар. Ағылчалар, значит, чиҷең ниме, тушёнка, носки, кип-азах, блиндажный свечалар, даже Балыксардаң ағылғаннар, детям Донбасса. Мягкие игрушка ниме, андағ ниме разный. Ӧнетін чаа операциязында араласчатхан чир-суғҷыларыбысха полызар кӧңніліг кізілер постарының хозымнарын идерге ам даа мыңнанарлар. Олар полызығны Асхыс аал чӧбінзер ағыл пирзіннер. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.